náthúsáid an cárta creidmheasa gan chead. An bhí se caite chuig Mícheál agus Síle riomhire an nathair. Measam go raibh an tathir mithe amach a gcóir na híthe. Nuair a bhíonn an catamá bíonn an lochaigh rionca fe mar dead an seanachil. Chnoic siad go raibh ceolchar mar siúil is stáid an na bhíomha. Thaithin an banna ceol leotha go mór. €100 a bhíar na ticéid. Chin siad cárta an nathair a ghusáid. Bhí sé fácathaige an matal. Chur Mícheál i bhir an chárta isteach. Bhí scetamíní ortha agus bhí siad at nó go mór leis an geolchairim. Seachtain in na dhéag sin dreastal siad ar an geolchairim is stáid an na bhíomha. Bhí an áit dubh le daoine. Breithnaíonn sé gur thug an banna ceol tá spántas den chiad scóbhatha. Tá an chuma Mícheál agus Síle gur bhain siad anna hainmheas an ócáid. Measam nach raibh tuairim dá laiad ag a dismaitheoirí gur raibh siad ag ceolchairim. Seachtain in na dhéag sin a ríist tháinig bille an chárta creidmheasa. Chnoic an tathir gur cathach €100 ar thicéid do cheolchairim. Tháinig seo a níor a dúigeir. Rihan smaoinemh leis gur bhíad Mícheál agus Síle a cheannaigh na ticéid. Tháinig fearg an daonir. Ní mó ná sásta bhí na tuismitheoirí le Mícheál agus Síle. Dír siad ortha an scéal a bhí nniu. Thuig na páistí gur raibh botún diantacha agus raibh siad leis scéal. Tugach iad a béaldóibh. Dhear na tuismitheoirí pinós traumar im nirt. Bhí Mícheál na fneogach lena agus cuireadh Síle gobar leis an bhulúsclantóir. D'ibrig siad go dtíon díthallach ar feigin le. Tá céal cheannatha is againn a dúirt siad leo féin.